Thank you. Gus. Main aku. Inggih, rahajeng wengi, Ratu Ida Dané, pamedek sareng sinami. Lugrayang titiang nyelang kenang jebos, gumanti nglanturang kawéntenan ilén-ilén cara narang dué. Kéwanten, sadurungipun ngiring sareng-sareng ngrastiti bakti, nunas ica ring Ida Sesuunan sané malingga riki ring Pura Dalem Alit. Dumugi malarapan antuk pasuécan Ida, sesolahan panyarenarangan rikanjekan Ida Sesuunan Napak Pertiwi, prasida antar, sida rahayu, sida karya, sida sidaning don. Ngiring sareng-sareng nunas ica malarapan pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih, angganing pandita ping kalih pangandita sané dahat suciang titiang, Agung Gusti Raka Kalih Rai sané dahat sumayang titiang, ping kalih semeton sareng sami sané dahat tresna sihin titiang. Taler ring galah becik puniki titiang matur suksma ring sponsor dué, yadian ring Ratu Ida Dané, semeton sareng sami sané sampun mendukung sponsor dué, mawastu raris prasida mamargi antar, mungguing sesolahan pacarenarangan rikala Ida Sesuunan Napak Pertiwi. Dumugi niki dados titi pangancan mangda wénten katulad ring alit-alit, ring generasi prasela kapungkur wekas, mangdané sagilik, saguluk, saluglug, sabayantaka, prasela setata masikian, prasela bersatu, tepuk tangan untuk prasela. Sané mangkin nincap ayah-ayahan titiang ring wenginé mangkin sané kraos sesolahan cara narang, sané mawasta cara narang jangkep, wénten tiga genah Ida Sesuunan malingga, wénten punyan gedang sané mungguh ring wacakan cara narang jangkep, kaping tiga boya wénten tios, wénten watangan pinaka srana mangdané kraos cara narang jangkep. Ring sajeroning watangan matah, pastika wénten sané kraos pangundang. Titiang ngadeg riki ring jeg Ratu Ida Dané sareng sinami, boya ja sangkaning titiang nigtig tangkah, nyapa kadi aku, cumager kén padéwékan boya. Titiang riki sangkaning meled manah titiang ngayahin padéwékan subakti ring sesuunan sané malingga riki. Nggih, mangda nénten gelisan kepeken iki ya. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sinami sané wénten ring sajebaging Jabapura, sané wénten ring sajebaging jagat Bresela, sané wénten ring luar jagat Bresela sané miragi atur titiang puniki, puniki sampun wénten watangan matah. Kadi kercan kalangan sampun wénten. Pelopor makadi uran niki watangan matah tiang sampun siaga. Mangkin sampun galah panumaya. Sira sané nglarat aneluh anesti anerangjana mangkin sampun galah macentok. Menawi ta yén ten purun niriki kemat manahe nyalit manahe ring Jabapura, ring margi dados canak niki watangan tiangé. Ten purun ring margi, ring sétra dados canak niki watangan tiangé. Ten purun ring sétra, niki pondokné di Balér dados canak watangan matah tiang niki. Mangda nénten nirdon, niki kocap bisa ngléak, nika kocap bisa ngléak. Mangkin sampun cetokan. Yén durung cumager ring kabisan, yén durung cager kén paukudan, ring dija masiwa, ring dija maguru. Ngendih papan siwané pesu api, ngendih papan guruné pesu api, sepalan guru atang mai ajak. Pintonin watangan tiang niki. Inggih, riantuk kabanda antuk galah. Kadi asapunika mungguing atur-atur titiang, menawi ta ring sajeroning titiang matur maparilaksana wénten iwang, titiang lungsur geng renem, geng renem pangampura. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Ring panyandang watangan raris margiang.